Lason helo he, lam abang ke. Dak Khatkhati lapen la Lahorijan along la broiler chicken he. Laso abiha keklem non asapso kasiksak dokok. Laso alam si asapso clarification nangpi aphan bal nelitum ning arlo kamatha alam he. Nangchethanji aphan si neli nangtum aphan dak nangchetong he, nangkepha. Anke alam abang ke la. Oh, kasiksak abang lason non abang ke nelitum ladak bangthom amonit ilongvet adim si nelitum lason emne la license he, trading license he. Lason nangpi ilongvet adim si. Anke la amatsi anke nelitum kachojor along mane asapso kasiksak dokoklo. Nelitum non Ronjit Teron nelitum isivet lo he. Ronjit Teron dolo, lapen hala DB Enterprise dolo, lapen MSW Bongrung. Bangthom phai longvet adim amat nang issue, license nang issue amatsi non abang ke asapso kasiksak dokoklo he. Anke hala laso angbong pen ta ru hala MSW Bongrung abang ke alangli abang ke la alangli men, alangli license pensi mane akaprek amonit atum aphanta alang anvet kachoklem kali si akaprek amonit atum aphanta papevan jam amatsi anke non abang ke kachojor ayat ta siksak olo. La ilongvet adim amatsi la amonit do-o ma he, kejor amonit do-o ma non ke kasiksak isi dokoklo. Lason. Mane nelitum bangkethom la NOC kelong atum pen komat atumlo kechengsi NOC kelong lo? Neli ke kechengsi ke nelitum si kelong. Nelitum si longlo non ke alanglitum ta banghini la DB Enterprise pen la MSW Bongrung alangli ta non ke longlo he, lapen akaprek mane bangkep bangkre hini ni amonit atum ta non apply tang dolang tho, lasi kadokave atum ta mane anke ilongver adim si kadokave atum la vo beha choklem nangji pulote mane la isi kasiksak dokok pu lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum aphan neli choningri abang lapulo. Ilongver adim issue sedera kaprek kaprek adim si license issue nangji si non example hala jongsi Lahorijan alongsi issue jap jedera, nane hu la Bokajan along ta issue mane aphan, kalte ho Silonijan ta issue. Lapuson te mesen ima pusi nelitum kamatha he lapen nelitum choningri ke lahenlo. One day invest pahai po. Right. Somo mana jam ke payment, ini ke loss na madin do ma mane ali. Nelitum ke non abang ke ali abang ke chetheklongdetlo. Ke loss abang si loss arelo nelitum abang he. Athema non me hala alangli MSW Bongrung alangli abang si Nagaon pen kevan atum ta alangli amen pensi vandet. Hala Doboka pen, lapen Lanka pen kevan, lapen la Golaghat pen kevan apot anta alangli license pensi lapu kadokave ta paper jam amatsi nelitum abang ke non, nelitum kachoklem kaphrang atum abang ke, nelitum abang ke, non abang ke emni arnisi along lin pharo phongo ta chojor un-edetlo non abang nelitum. Anke la abang la amatsi nelitum non abang loss arelo abang. Kalau Karbi Anglong Autonomous Council lo, mate Taxation Department lo, anong seten, ilongver adim lason, banghini ba, lason, lason, dum. Neli la abang ke chinidunde, a-norms kopipi ne alanglitum he. Sitame haladak la NOC nangpi ahut ladak NOC a-terms and condition he. Ladak emni hala condition number 2 along ketok ateng te mane kaprek non-tribal amonit aphan ke la, laso NOC pen ke kam peklem un-e. Lapu le langdam pulote non alangli MSW Bongrung alangli ke, alangli license pensi bang aphan, bang aso aphansi kam peklem aret ke, labang ke neli choningri abang non Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department aphan choningri abang ke alangliphan ke asapso la show cause notice pinangji pu abang lo neli ning matha abang he. Pira pi pusi alangli amethang license, amethang NOC alangli pichoi si bang aphan pidet ma. Hadak terms and condition along tokjir kedotang kok le kopi choi si lahai chinin lor ta choi si pidet nang ma, lasi alangliphan emni nangji lapen hadak ketok ateng te laso lason jongsi mane klem pulote mane bangphu mane license holder alangli klem pulote alangli license abang ke